Pen mate Botor Keme Committee hoi pen pini labangso angling first June Teron Memorial Angling Competition along nangchetongdun media hoi atum aphan an tame neli ning aklong pen akrui pi parpiklo. Pini kechengsi late June Teron Angling Competition labangso Sanglang Kehat picnic spot along nelitum kebipon lapen pachunong peme pen apot akrui pi parpiklo. Lasi labangso angling competition hoi alamthe pini nangchet Lumohu Sarpo nangchetongdun, Reverend B Teron nangchetongdun pen angling competition alamthe klardak klarsap pen kadokave rat do-an aphan tame kethan pajirmipon paklarpon pame pen apot alangliphan tame akrui pi parpiklo. Lason thakthak si nelitum Botor Keme Committee hoi pen pining kebipon lason thakthak si ako puthot mo aphong aprek sitame second angling competition kebiponji aphansi nelitum chesikponlo. Lasi labangso Botor Keme Committee hoi pen pini labangso angling competition kebipon Nilip arat kethe keding arat atum alangtum akhei dat pen nelitum aphan nangcherapdun do. Lasi alangtum pini labangso angling competition along nangcherapdun Nilip along kethe keding do-an aphan tame nelitum Botor Keme Committee hoi pen kachoro pajirpon-iklo. Lasi puthot non kevangjilang an tame ako nelitum kebipon ahut la-an sose Nilip arat atum tame kethe keding lapen ke participant tame an sose nangpa-ongdunji aphan tame neli choningriponlo. Lasi puthot anbak chepateponlo. Lasi bang 15 angbong pen kechepate angbong pen kechengsi anong-e lake Mister Anondo Teron alanglisi first nong-e chepalongponlo. Lapen adunthu abangke Biren Teron alanglisi second anong-e chepalongponlo. Lapen adunthu abangke Robertson Teron alanglisi chepalongponlo. Chokhela pen nangtan pen sini kelang Chokhela pen, Chokhela la proper Chokhela along amat non amat bang kep an bang nangchetongdun lapen akaprek a-constituency along pen bang pho throk lapuson nangchetongdun do. Lasi la kachetongdun an aphan tame neli akiru pajirponlo. Pining angbong ke lason ok parhi ajai mek dengponlang mo, mante pining moning ke si la non ke ningkreng mate ningkreng aseason pinak lasi lang bang asap kekreng do lasi ok kecho cho-e lasi ok keri atum ta asap kesiksak do kepalongji aphan sungpik pusi nangthan. Lasi alangtum pen nelitum aphan choningriponlo mo barikha lang kethe hule laso program ako biponthunon lapen ok bang la-an sose longthupo pusi nelitum aphan nangthan do. Lasi nelitum ako non barikha season ahutsi labangso ajai mek ako kebiponji aphansi nelitum ako chesikponlo lapen ako do kadokave aphan tame pachiniponlo.